Шупашкарти Гладков микрорайонӗнчи ҫӗнӗ шкул ҫывӑхӗнче машинсем пӑкӑланса тӑрас хӑрушлӑх пур. Унта автомобиль лартмалли лаптӑк тунӑ пулин те вырӑн пурин валли те ҫитмест. Лару-тӑрӑва хӗсӗк ҫулсем те йывӑрлатаҫҫӗ. Ҫавна май пӗрремӗш шкулта транспорт ыйтӑвне мӗнле татса параҫҫӗ? Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ҫапла вӗрентекенсем шкул ачисене кашни ир кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкула 960 хӗрпе каччӑ ҫӳрет. Вӗсенчен ҫурри хулан ытти районӗсенчен килеҫҫӗ. Ирсерен ашшӗ-амӑшӗ ачисене шкула машинӑпа ӑсатать. Вӗренӳ учрежденийӗ ҫывӑхӗнче транспорт пӑкӑланма пултарнине малтанах шута илнӗ. Ҫавна май шкулта ятарлӑ йӗрке тунӑ. Ҫак мелпе чикӗ леш енче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн кунта дежурство иртет. Эпир ачасене машинӑсенчен тухма пулӑшатпӑр. Амӑшӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем тухса вӑхӑт нумай ан ирттӗр тесе. Ҫапла пробкӑсем ан пулччӑр тетпӗр. Шкулӑн ҫӗнӗлӗхе ирӗксӗрех йышӑнма тивнӗ. Гладков микрорайонӗнче ҫулсем хӗсӗк, ҫурт картишӗсенче те вырӑн ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа шкула хӑпартнӑ чухне специалистсем ҫул-йӗр уйрӑмлӑхӗсене шута илсе ашшӗ-амӑшӗ валли ятарлӑ схема йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӗҫӗн тата аслӑ классенче вӗренекенсене тӗрлӗ ҫӗрте антарса хӑвармалла. Нумайӑшӗ ҫак йӗркене килӗштернӗ. Кунта пробкӑсем курман та, веҫех лайӑх. Ачасене килеҫҫӗ, алӑксене уҫса кӗртеҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Кунта пирӗн ясли юнашар. Нимле пробка та ҫук. Шкул патне пымалли ҫулсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем ытти учрежденире те пур. Ҫак ыйту виҫҫӗмӗш лицейра, 39-мӗш шкулта, пӗрремӗш тата 40-мӗш гимназисенче ҫивӗч тӑрать. Хула влаҫӗсем лару-тӑрӑва ҫитес вӑхӑтра лайӑхлатма шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.